Bon tardi na serbishi di Kerki Protestant Piedra Plat. Nos ta bai kuminsá ku un kantika di Jedidja Hazenoot i Jesse Hazenoot. Nan ta bai kanta na hulandes i nan ta bai kanta un kantika hopi bunita pa boso. Un kantika hopi prestioso. Hoe heet het liedje wat jullie gaan zingen? De Heere zegent jou. De Heere zegent jou. Dan mogen jullie gaan zingen. De Heere zegent jou en hij beschermt jou. Hij schijnt zijn licht over jouw leven. Hij zal genadig zijn en heel dicht bij je zijn. Hij zal zijn vrede aan u geven. De Heere zegent u, u en hij beschermt u. Hij doet zijn licht over je leven. Hij zal genadig zijn en heel dicht bij u zijn. Hij zal zijn vrede aan u geven. Heel mooi, dank jullie wel. Mogen jullie naar de zondagschool. I nos ta bai kanta un kantika, boso por ta konosé e kantika, e ta kantika 302 di nos buki korá, buki di alabansa i himno, i nos ta bai kuminsá ku Gibi i tur hende ku ta akinan pa kanta e kantika. Na Dios duna gloria i duna honor pa su obra grandi, pa su gran amor. Su Yu el a manda pa nos salbashon, pa nos por tin bida yen di bendishon. Alab'é, alab'é, laga tur proclam'é. Alab'é, alab'é, Laga tur ador'é. O bin serka Cristo pa haña pordon, dun'é tur gloria den bo kurason. E sanger di Cristo a wordu dramá, perfecto, completo, nos redencion ta. I tur cu ta kere por haña pordon, ki incomparabel Ta nos salbashon. Alab'é, alab'é, laga tur proklam'é. Alab'é, alab'é, laga tur ador'é. O bin serka Cristo pa haña pordon. Dun'é tur gloria den bo kurason. Gosando den Cristo, e Rei di tur rei, un dia na shelo nos tur lo mir'é. Aya nos lo konta e su gran amor, na Dios duna gloria di duna honor. Alab'é, alab'é, laga tur proclam'é. Alab'é, alab'é, laga tur ador'é. O bin serka Cristo pa haña pordon, dun'é tur gloria den bo kurason. Alab'é, alab'é, laga tur proklam'é. Alab'é, alab'é. pa haña pordon, dunele tur gloria den bo kurason. Otro bey bon tardi Dios bendiciona boso tur en ricamente bon bini na no no na kerki pero na mi cas y na e servishi cu nos tin awor. Nos ta purba pa haci un servishi zo normal mogelijk. Nos ta mas normal cu ta posibel. Nos ta bay busca e cara di Señor, laga nos haci oracion den silencio prome. I tambe awe tardi nos ta kere i konfesá ku nos yudansa ta den nomber di Señor ku a traha shelu i tera. Grasia sea ku boso i pas di Dios nos Tata i di Kristu Hesus nos Señor. Amen. Nos ta bai kanta un otro kantika. GB ta a prepará algo kantika i nos ta bai kanta un kantika mas i despues nos ta bai lesa den Beibel. Ki kantika nos ta bai kanta? 38. Ki ki título e tin? Gloria na nos Señor. Nos ta bai kanta Gloria na nos Señor. 38. Gloria na nos Señor, divino Salvador, Entra na cielo den majestad, tur digno di honor, E Rey di tur bondad, a muri pa nos tur, Bon duna gloria na Hesus, nos Dios i Redentor. Gloria na nos Señor, divino Salvador, Tur su heridanan na cruz ta demostra su amor. Den nos gran Rey di paz a triunfa sigur. Pa duna gloria na Hesus, nos Dios i Vencedor. Gloria na nos Señor, divino Salvador, Ku alabansa proklama Hesus nos Guiador. E ta nos lus i pas i nos bon Guardador. Bon duna gloria na Hesus, si dun'e tur honor. Ok. Nos ta bai lesa nos Bijbel, pero promé nos ta bai hasi orashon. Señor, nos ta gradisí Bo pa e posibilidat nos tin pa buska Bo kara i skucha Bo palabra i drenta un kerki digital. No ta ègt kerki, no ta komunion manera nos ta kustumbrá, pero Ta komunion sí, komunion digital. I Bo ta e persona, Señor, Bo ta Dios ku a duna, ku a trese nos i hiba nos i nos a bin serka Bo, Señor. Danki. Danki, Señor, pasobra Bo ta protehá nos, Bo ta stima nos, Bo ta yuda nos. I p'esei mes nos ta duna gloria na nos Señor. Nos sa nos ta biba den un tempestad difícil i, sí, nos tin un tiki miedu, Señor. Nos ta un tiki miedu. Pero. Tog nos kier konfia den Bo, Señor. Nos kier konfia den Bo Palabra, Bo promesanan, Señor. Pasobra Bo no ta gaña nos i Bo ta sinsero. Yuda nos, Señor, awe. Yuda nos pa skucha, pero tambe yuda nos pa pa prediká, pasobra sin Bo mi no por hasi nada. I tambe, Señor, yuda nos ku tur otro kos, e músika, e tèknik, yuda nos, Señor. Nos ta pidi un bendishon pa nos pais i nos gobièrnu, duna nan fortalesa i tambe sabiduria, Señor, pa buska Bo kara i pidi Bo pa yudansa, Señor. Señor, Bo a primintí nos ora dos of tres hende ta huntu den Bo nomber, Bo ta presente. Nos ta kere esei, Bo ta presente. Tambe aki i tambe den tur salanan, tur kambernan di hende na kas. Nos ta pidi un bendishon tambe pa hende ku ta na hospital, òf nan ta traha na hospital òf nan ta drumi na hospital. Bendishoná nan, yuda nan, protehá nan, sana nan, Señor. Hasi un milagro grandi den nomber di Cristo Hesus. Amen. Jimmy, bo kier canta bo cantica awor of despues e predicashi? Cant'e awor. Si. Ok. Jimmy lo ta lo canta un cantica pa nos. Busca promé e reino di Dios i su husticia perfecto. I tur sobra lo wòrdu agregá. Alelu, aleluya. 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 Alelu, aleluya. Hende ta biba di solamente pan, pero di kada palabra ku ta sali fo'i boka di Dios. Alelu, aleluya. Danki. Even zorgen dat hij niet onderuit valt, precies. I nos ta bai lesa den nos Bijbel. Nos ta kuminsá den Romanonan kapítulo dieskuater. Ora bo tin Bijbel, por favor, habri bo Bijbel. Riba bo bo telefon of computer, pero mas mihor ta un Bijbel di papel. Habri bo Bijbel na kapítulo dieskuater di Romanonan. Versíkulo ocho. Romanonan kapítulo dieskuater, versíkulo ocho. Pasobra si nos bida, biba, ta pa Señor nos ta biba, of si nos muri, ta pa Señor nos ta muri. P'esei, sea ku nos biba of ku nos muri, ta di Dio, ta di Señor nos ta. Di dos di Skritura ta den e buki of e karta di Korintionan, e promé karta di Korintionan, promé karta di Korintionan, kapítulo seis, versíkulo diesinnuebe. Un Korintionan seis, versíkulo diesinnuebe. Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes, pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis. P'esei, glorifiká Dios den boso kurpa. Esei ta nos dos skritura. Di tres skritura ta un Pedro, un Pedro, karta di Pedro, promé karta di Pedro, kapítulo un, un Pedro un, versíkulo diesocho i diesinuebe, diesiocho i diesinuebe. Sabiendo ku boso no a wordu redimí ku kosnan ku ta peresé, manera plata òf oro, for di boso manera bano di biba ku boso a heredá di boso antepasadonan, ma ku e sanger presioso, komo un lamshi, komo di un lamshi sin defekto i sin mancha, e sanger di Cristo. I nos último scritura ta den e carta di Tito, buki hopi chikito. Tito, capítulo dos, versículo diesikuater. Capítulo dos, versículo diesikuater. I ta bisa, Kende a duna su mes pa nos, pa e por redimí nos di tur inikidat i purifiká pa su mes un pueblo pekuliar, ku zelo den hasimentu di bon obra. Te ku aki. Nos ta bai kanta un kantika mas i despues nos ta bai skucha e predikashi. Ki kantika nos tin, Gibi? Nos por kanta 241. 241. Esei ta un kantika hopi bunita, hopi presioso. Mas serka bo. Ta un orashon. Mas serka bo. Mas. serka bo, mi Dios, mas serka bo. Mi gran deseo ta pa sirbi bo so. Mas serka bo, mi Dios, mas serka bo, Hesus, yena mi kurason ku amor i lus. Mas serka bo, mi Dios, Den mundo skur clama mi curason, kita tur temor. Mas cerca bo, mi Dios, mas cerca bo, Jesus, llena mi curason. Ku amor i lus, Bo ta mi wardador, Bo ta ku mi. Bo ta mi guiador den e mundu aki. Mas serka bo, mi Dios, mas serka bo, Hesus, yena mi kurason ku amor i lus. Ok, laga mi yuda bo. Oké. Niet je vingers eronder houden, want ik denk dat de mensen dan geen geluid Hebben jullie zo geluid? Kan er iemand reageren? Kunnen jullie mij verstaan, horen? Boso a skucha mi? Yes. Pon e zelden e komshi di metaal. Kunt u me verstaan of niet? Als iemand even reageert, kunnen we door. Is goed. Mi no ta skucha of mi no ta mira hende pa skucha mihor. Oké, dus jullie kunnen me horen. Oké, dan gaan we door. Het heeft geen zin als jullie me niet kunnen horen, maar Caroline ta bisa si, ta bon. Oké. Dus je moet je vingers er niet onder houden, want dan stop je de microfoon niet. Dios ta bon. Nos ta awe tardi, nos ta huntu pa pensa riba e palabra di Dios. I mi promé pregunta pa boso ta, Kiko den e tempu ei, kiko ta bo speransa? Bo tin speransa? Bo tin fe? Bo tin siguridat? Na Aruba so hopi hende a perde nan trabao. Hopi hende a perde siguro. Hopi hende nan ta miedo, preocupa, pasobra cos no ta normal awor. Situacion ta diferente y nos no sa kico e futuro ta trece pa nos. P'esei mes e ta hopi importante pa pensa riba e pregunta ma ma manda boso, Kiko ta bo speransa? Kiko ta bo siguransa, siguro? Hende den antepasado nan a skirbi un buki kristian pa siña kristian hoben kiko nan ta kere, kiko nan fe ta konsistí. I e pregunta ta un pregunta hopi importante, Kiko ta bo úniko speransa na dos, i na bida i den morto? Kiko ta bo úniko speransa? I e kontesta ta hopi bunita. E kontesta ta bisa, No solamente mi kurpa, pero tambe mi alma. Nan ta e eigendom, e posesion. di Kristu Hesus ora mi ta biba òf muri. Esei ta speransa, un speransa eterno. E ta hopi importante. Ken tin e speransa eterno? Wel, pa ta honesto ku bo, sinsero ku bo, e speransa ta solamente pa hende ku ta kere den Dios, ku a wordo salbá dor e sanger presioso di Kristu Hesus. Ken a wordo kumprá dor di presioso sanger di Kristu Hesus? E hendenan ku ta kere den e sakrifisio di Kristu Hesus. Ora el a muri na krus di Kalvario i el a bisa, Ta kumplí, i el a duna su spiritu i el a muri di bèrdat, el a muri pa e pikánan di mundu. El a muri pa bo, pa ami. I ora nos ta kere, nos ta konfiá e trabou di Kristu Hesus tabata sufisiente, ta sufisiente pa nos salbashon, bo ta un kristian. Bo a wordo kumprá no dor plaka òf oro, no, bo a wordo kumprá dor di e presioso sanger di Kristu Hesus. Esei ta hopi importante. Solamente e hende ku a wordo kumprá tin un speransa bibo, tambe den morto, den muri, ora nan ta muri, den morto. Oke, nos promé skritura tabata den e buki di Romanonan, kapítulo dieskuater. I e ta bisa den versíkulo ocho, nos a lesa, Pasobra si nos biba, ta pa Señor nos ta biba, òf si nos muri, ta pa Señor nos ta muri. E dos situashon, ora bo ta bibo, biba, òf bo ta bai muri. Den e dos kasonan, bo ta e poseshon di Kristu Hesus. E momento bo a bira un kristian, bo mester komprondé algu hopi importante. Bo no solamente a bira kristian pa haña e bendishonnan di Señor, no, bo a duna algu, bo a entregá algu tambe. Bo a entregá henter bo alma, henter bo kurpa, henter bo bo karakter. Tur kos ku loke loke bo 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 tin, tur kos ta pa Señor. Bo ta entregá tur kos den e man di Señor. Un kristian ta biba sin nada, pasobra tur kos e tin no ta di su mes mas, e ta pa Kristu. I tegelijkertijd, mes ora, mesun momento, tur kos ku Dios tin, tur e tres tesoronan den shelu ta pa bo. Un kristian no tin nada, pero mesun ora e e tin tur kos. E tin Cristo, i ora bo tin Cristo, bo tin mas ku sufisiente. I e tin tur otro kos. Ok, Bijbel ta bisa, ora bo ta biba manera un cristian, bo no ta biba pa bo mes. Bo ta biba pa glorifiká, pa onrá, pa sirbi Señor. Esei ta hopi importante pa komprondé. Ora Señor Dios a kumpra bo ku e sanger presioso di Kristu Hesus, bo a bira Su pos, zijn bezitting, poseshon. E ta bo doño. E ta bo Señor. E ta e persona den bo bida ku por bisa ki direkshon bo bida ta bai. I bo a duna bo bida vrijwillig, boluntariamente. Danki. Mi tin hende ku ta yuda mi ku papiamentu pasobra mi papiamentu ta tiki, ta poko. Skucha bon. For di e momento bo ta konvertí, for di e momento bo ta bira kristian, bo bida no ta di bo mes mas, e ta di Kristu. Kristu por disidí kiko e ta bai hasi ku bo, kiko e ta laga pasa den bo bida, kos bon i tin momento kos malu tambe. Pero sa algo hopi bon. Het internet is uitgevallen jongens. Sa algo hopi bon. Cristo ta bo doño y e no ta laga bo na caminda, na caya. E ta un Dios bon. E ta un Dios husto. E ta un Dios cu ta stima bo. E ta un bon Doño, un bon Salbador. Hopi hende awendia nan ta bisa, Mi ta un cristian y pasobra mi ta un cristian, Dios mester sirbi mi. El a bin pa sirbi tog? Laga laga e sirbi mi. E e por duna mi bendicionnan, e por duna mi tur cos loke mi kier. Pero esey no ta e caminda corecto. Bo a bira cristian pa su proposito, pa sirbi Señor. Hende grandi kisas nan ta nan ta corda bon kico e predicadornan a bisa. Bo a wordo salba pa salba otro hende. Pasobra hopi hende no ta biba pa Cristo y nan ta bay perdi pa eternidad. E prome caso ta nos consuelo ta nos ta di Cristo ora nos ta bibo. Kier men E ta responsabel pa nos bida. E ta responsabel Pa tur kos loke ku bai pasa den nos bida. E ta responsabel, e ta nos doño, e lo e mester guia nos, e mester proteha nos, e mester yuda nos, e mester bendishoná nos, pasobra e ta Dios, e ta nos doño. Tur doñonan, tur e doñonan mester Cuida nan posesionnan. Ora bo ta e posesion di Dios, e mester guida bo y ami. Di dos, e no ta solamente un consuelo pa bo bida. Bijbel ta bisa, e ta tambe un consuelo ora bo ta bay muri. Ki konsuelo mi tin ora mi ta bai muri? Mi no kier muri! Mi dushi amigu, mi amigu stimá, skucha bon. For di kuminsamentu di bo bida, bo tin un siguridat, Bo ta bai muri. Beibel ta bisa, Tur hende mester muri i despues e hustisia. Nos ta bin, nos tur ta bin dilanti e trono di Dios un dia. I por ta e dia ta awe. Por ta e dia ta bin hopi pronto. E pregunta ta, bo ta kla? Bo ta kla pa enkuentre enkuentro di Dios? Bo ta kla pa bai shelu? Solamente u e hendenan ku a wordu kumprá dor di sanger, e presioso sanger di Kristu Hesus, nan ta kla dor di e grasia di Señor pa drenta shelu. Pero awor, nos konsuelo ta pa nos ta e poseshon di Kristu den nos bida. Henter nos bida ta den Su man. Pero gelijkertijd, mesun momento, ora nos ta bai muri, nos tin mesun siguridat. Dios, ku ta duna ker ku ta guida nos den nos bida, tambe a primintí nos den su Palabra pa guida nos ora nos ta bai shelu. Ora nos ta bai muri, niun hende por ta por yuda bo den morto. Niun hende. Nan por yuda bo te ku e momento bo ta bai muri. Pero despues e momento por yuda bo. Esei ta un kaso hopi serio. Solamente Dios por guida bo, por yuda bo den bida i den morto. Esei ta un konsuelo. Waar mensenhanden stoppen. Kaminda hende su na man ta no ta yega. Waar mensenhanden tekort schieten. Kaminda e man di hende ta muchu kòrtiku. Kom even hier staan, dat iedereen het hoort. Gewoon hier vlakbij, eventjes. Dat, als je het vertaalt, dat de mensen het ook horen, want anders duurt het te lang. Gewoon hier blijven staan, ja. Waar mensenhanden tekort schieten. Kaminda hende nan man ta muchu kòrtiku. En waar mensenhanden stoppen. Kaminda e mannan di hende ta stòp. Daar helpt Gods hand je. Einan e man di Dios ta yuda bo. Wat zegt de schrijver in de Bijbel? Kiko e skritor. Al maakte ik het dodenrijk tot mijn sponde, zelfs daar zou uw hand mij geleiden. Dus kiko e Bijbel ta bisa, Maske ku mi e morto, wat zegt Al zou ik in het dodenrijk neerdalen, uw hand zou me begeleiden. Anke mi bai den morto, e bo man lo guia mi. Bo ta komprondé? Solamente Dios por yuda bo, guia bo den e morto. Awel, esei ta un konsuelo. E konsuelo ta, Dios ta ku bo. Den bida, den morto. Un kristian tin siguridat. E promé siguridat? Den henter su bida, Dios ta serka e kristian. I despues e bida di un kristian. Ora e bida ta kaba, pronto of mas laat, den e morto, Dios ta yuda bo. Tin un kantika ku ta bisa, Ta Dios su man ku ta guia mi. Es hopi importante pa komprondé esei. Awel, dikon hopi kristiannan awe den e krísis tin miedu? Dikon? Dios no ta fulfill su promesanan? E no ta kumpli ku su promesa? E no ta kumpli su promesa? Sí, Dios ta kumpli tur su promesanan. Alle beloften, zoveel beloften als er zijn in Christus Jezus, ze zijn ja en amen. Tur e, tur e, tur loke Dios a primintí nos ta sí i amèn. Bijbel ta bisa, Dios no por gaña. I ora Dios ta bisa mi ta, mi lo ta ku bo semper, e ta ku bo semper. Tambe ora bo tin malesa, tambe ora bo tin corona, tambe ora bo a perde bo trabao i bo no sa kiko mas. Nos ta den oranan skur. Nos ta den oranan difísil, mi rumannan. Pero den e oranan skur, nos tin un siguro, Cristo ta hasi loke e a primintí nos. No worry. M'a bisa un siman pasá, No sea preokupá. Pero laga tur kos, laat alles bekend worden bij God. Laga tur kos ta habrí dilanti Señor, konosí serka Señor. Hopi importante. Awor, mis mi rumannan stimá, nos tin un otro versíkulo, di un Pedro un, versíkulo diesiocho i diesnuebe. Un, un, diesiocho i diesnuebe. Sabiendo ku boso no a wordo redimí ku kosnan ku ta peresé manera plata òf oro for di boso manera bano di biba. Ey, warda! Promé nos a bira kristian, promé nos a bira kristian, e ta hopi importante pa komprondé esei, promé nos a biba, nos a drenta e bida kristian, nos a haña, nos a biba un bida. Bano. En bano. E tabata un bida bashí. E tabata un bida sin propósito. E tabata un bida ku a bai den direkshon di fièrnu. Pero awor, ora bo a wordo salbá dor di e sanger di Cristo presioso, bo no tin un biba den en bano mas, no, bo tin un bida yen di propósito, yen di bendishon i yen di siguransa, siguro, pasobra Dios lo hasi kiko el a primintí bo. Awor, Kiko ta mas importante pa un hende salbá? Kiko ta mas importante pa un hende kristian? Promé kaso, e sa sigur e peso di su piká a wòrdu kitá. Su piká a wòrdu labá, pordoná dor di e sanger presioso. Promé pregunta pa bo ta, Bo ta sigur bo pikánan a pordoná dor di Kristu Hesus? Por ta bo a piká kontra hende i hende a pordoná bo. Por ta bo ta un hende bendishoná ora hende ta pordoná bo, pasobra hende no gusta pordoná otro hende. Pero e no ta sufisiente. E ta sufisiente ora Cristo ta bisa, Bo ta pordoná. Mi ta pordoná bo for di bo piká. Awel, hopi hende ta bisa, Mi no ta pika. Mi no ta peka. Mi ta un hende masha bon, masha speshal, masha trankil. Mi ta yuda hende, sí. Oke, mi no ta perfekto, pero ègt peka, no, mi no tin piká. Robes. Sigur bo tin piká. Pasobra Beibel ta bisa tur hende a pika. I tur hende a perde e gloria di Cristo Hesus, e gloria di Dios. I nan tur ta bai perdi ora Cristo no ta salba nan. Dus, tur hende tin peka, pika. I tur hende mester wordo pordoná. E úniko persona ku por pordoná bo ta Kristu Hesus. E úniko persona ku por kita e rabia di Señor riba bo bida ta Kristu Hesus. E ta e persona ku por rekonsiliá Dios ku bo i abo ku Dios. Bo mester komprondé algu hopi importante. Sin Kristu Hesus, bo por tin religion. Sin Kristu Hesus, bo por drenta iglesia. Sin Kristu Hesus, bo bo tin un bida spiritual. Pero e bida spiritual i religioso ta guia bo direktamente den fierno. Solamente Cristo por salba bo. Solamente Cristo por yuda bo. I solamente Cristo ta e ta e úniko person ku por rekonsiliá abo ku Dios. Ni otro persona, niun otro persona por hasi e trabou di Cristo Hesus. Ni ami manera predikant òf pastor, Ni Maria, e mama di Cristo Hesus, ni e papa, ni bon trabao, nada. Solamente Cristo por salba bo. Pa haña salbacion, busca e presencia, busca e pordonacion, E pordon. e pordon di Cristo Hesus. Buska su salbashon. Di dos kaso. Promé kaso, Kristu ta e úniko por ku por salba bo, ku pordoná bo. Di dos, Kristu ta e úniko persona ku por guia bo den shelu. Beibel ta bisa, Ami ta e bèrdat, e kaminda i e bida. Solamente Cristo. ta e kaminda ku por ku ku por guia bo den shelu. Di tres, Cristo a muri, pero e no ta e fin di storia. El a lanta for di morto. El a bai shelu. El a bai prepará un kas pa su yunan, pa su su amigonan, pa e kristiannan, e hende kreyente. I ora e ta kla ku prepará e kas, e por bin bèk hopi pronto, hende, hopi pronto. E por bin bèk. Dikon e por bin bèk? Pa buska nos i hiba nos den shelu, na e lugá ei ta tambe. E por trese nos den eternidat. Solamente Cristo a muri i lanta i ta biba awe. Tur otro hende ku a wordo resusitá a muri otro be. Pero Cristo a lanta for di morto i ta bibo te ku awo. Te ku awe. Awe dia e ta biba. Dikon e ta biba? Pasobra e tin e bida eterno den su mes. E ta e bida eterno. I e ta e úniko ku ku por ta ku nos den shelu, den eternidat, pa konsolá nos. Dus Dios ta e úniko persona ku por yuda nos. I nos no a wordo cumpra cu placa, pasobra bo sa placa ta perde su balor. Den tur crisis e balor di placa ta cambia, pero e precioso, e sanger precioso di Cristo Jesus nunca ta perde su balor, nunca, nunca ta perde su forsa, su poder. Nunca ta perde su autoridad. Nunca ta perde su proposito. Bo mester bai cerca Cristo pa haña pordon, pa haña salbacion y pa haña consuelo. Dicon un cristian por ta miedo den un tempo manera esaki? Dikon? Bo no ta konfia den su palabra? Bo ta miedu pa bai muri? Bo sa bo ta bai muri un dia. Bo ta konfia Señor òf no? Ora bo no ta konfia Señor, bo ta deskonfia Señor. I ora bo ta deskonfia Señor, kier men Bo tin un problema spiritual. Ora bo tin un problema spiritual, bo mester buska e kara di Señor. Lag'é resolví e problema. Resolvé e problema. Bo no por resolvé e problema. E por resolvé tur problema. E ta Dios di tur poder. Amigonan stimá, un pregunta pa bo. Ora bo a konfia Señor, bo bida a kambia? Sí òf no? Mi no kier men bo dia domingo mainta nan a kambia, pasobra klaro, antes bo bo keda den bo kama. Awor dia domingo bo ta bai iglesia, awor no pero normalmente ora bo ta kristian. Klaro bo agenda, bo kalender a kambia. Bo a cambia algo di bo bida. Pero esey no ta mi pregunta. Bo mes a wordo cambia for di paden of no? Pafo no ta importante. Bo bachi ey ta stof. E ta nada. Bo bo bisti no ta echt importante. Pero bo. Kurason. Bo kurason paden. Bo a kambia? Pasobra ora Kristu ta drenta bo bida, bo ta wordo kambia. Yen, volledig. Yen, aha. Yená. Yená. E ta hopi importante pasobra Dios no ta un Dios di un trabou half half. Medio medio. Medio medio. Dios ta un Dios. ku ta hasi tur kos bon. Kompleto. Kompleto. E promé pregunta awe ta, Bo bida a kambia òf no? Laga mi duna bo un ehèmpel. Mi tin kuater ruman muhé. Nan ta bonita bonita sí. Nan ta manera bonita. Ora nan ta kana riba kaya, hombernan nan ta Wak nan. Nan ta wak hopi bon i nan ta kana tegen e lantaarnpaal. Pal di lus. Nan ta dal. Pal di lus. Pero, pero nan no ta bunita semper. Algo hopi special ta pasa cu nan. Ora nan ta lanta, nan ta lanta manera, tin cu mi ta bisa, un Godzilla. Nan cabes ta, nan cabey ta, nan wowo ta akinan. Ey, nan ta teribel. Bo, bo, ey, bo tin miedo ora nan ta wak bo. Pero despues, nan ta bai, nan ta drenta baño. Kiko ta bai pasa den baño mi no sa sigur, pasobra nan ta sera e porta, pero nan ta bai ku un tasje chikito yen di kos mágiko. Nan ta yam'é make-up. I nan ta bai, nan ta kambia nan mes, nan, nan, hun buitenkant. Di banda pafó. Banda pafó. Ora nan ta abrí porta di baño, hey, aleluya, músika ta lus, hey, un show grandi. Otro persona. Pero na fin di dia, 11 ora mas o ménos, otro bey nan ta bai drenta baño. Mi no sa sigur kiko ta bai pasa den den baño, pero mi sa nan tin un un zakje, un sako ku vette water. Ku make-up i un. Ku e remover di make-up. Mi no sa kiko ta bai pasa, pero despues ora nan ta kla i kla pa drumi, nan ta laga baño pasa patras. Nan ta e Godzilla mesun persona ku mainta ora nan a lanta. Bo ta komprendé mi? Ora bo ta kambia for di pafó banda paden bo ta keda mesun persona. Pero ora bo ta kambia for di paden, ora Spiritu Santu Ta cambia bo den bo paden, den bo banda paden. Bo lo cambia di berdad. Bo ta un otro persona. Y Dios Todopoderoso, E mes, E so, por cambia bo direccion di bida y bo caracter y bo situacion. Nos tur mester di un cambia banda paden. Pafo no ta importante, pero paden tin balor pa eternidad. Ok. Bijbel ta bisa, Bo a wordo cumpra for di bo bida bano. Por favor, laga bo bida vano patras. Busca un bida cu propósito. Busca Señor cu por duna bo bida propósito. No laga Señor warda, pasobra awe por ta bo ultimo dia. Mi no ta spera pa bo, pero tog por ta situacion si. Un hende cristian tin pas den su bida. Dicon? Pasobra e tin e siguro, siguransa, cu loke ta pasa, Dios ta den control. No kier men tur cos bo ta gusta lo pasa y cu tur cos cu bo no ta gusta no lo pasa, no, Dios no ta Sinterklaas. Kier men kico ta bay pasa lo pasa. Pero Dios. ta den control. E sa kico ta bon pa bo, pa laga bo yena bo proposito pa E. Corda bon, nos no ta di nos mes mas. Nos a entrega nos bida den Su man. Den bida i den morto, nos ta e posesion di Cristo Hesus. Nos ultimo versiculo, Tito, e carta di Tito. Bo ta comprende algo? Nos ta den un situacion hopi scur, hopi peligro. Nos no sa kico futuro ta bay pas trece nos. Pero Dios e sa si. Hopi pronto e lo bin bek. Tur hendenan ku mi ta skucha, òf no tur, pero hopi hende ku mi ta skucha riba Facebook i televishon ku ta prediká, nan ta prediká bijzaken. Kosnan di segundo lugar. Kosnan di segundo lugar. Eso, esei ta e, e oordeel Gods over de gemeente. Hustisia, hustisia di Dios den E ta, iglesia. esei ta e hustisia di Dios riba e gemeente. Mi ta bai splika bo. Pablo a bisa, Ik heb niets anders besloten onder u te weten dan Jezus Christus en die gekruisigd. E úniko kos ku mi sa ku Jesucristo I en Hij gekruisigd. ku el a wòrdu krusifiká. E promé mensahe di un di di e mensahe kristian ta, Cristo a wordo krusifiká. Dikon ei ta importante? Pasobra esei ta e úniko ku por salba nos. Pablo a disidí pa prediká Cristo i e krusifiká. I el a bisa algu diferente. El a bisa, Ora hende, òf angelnan, òf ami mes ta bin i prediká un otro evangelio, die is vervloekt. Esei ta maldishoná. Als iemand komt en een ander evangelie brengt dan Jezus Christus en die gekruisigd, die zij vervloekt. Waarom zo scherp? Dikon hopi skerpi? Pasobra e úniko kos ku ta importante, e main theme den Biblia ta Cristo i e krusifiká i su krusifikashon. Korda bon, tur otro kos ta bin di dos òf segundo lugá. Pero un kos por salba nos, Cristo i e krusifiká. Dat is een boodschap. Esei ta un mensahe. Duru. Esei ta un mensahe. Die voor de wereld een dwaasheid is. Ku ta un koloko pa mundu. Pero voor hen die gered worden. Pero pa esnan ku ta salbá. Het is een kracht Gods tot behoud voor een ieder die gelooft. E ta un forsa di Dios pa salbashon. Esei ta bo handvat. Esei ta lokual bo tin, bo si mantené na Esei dje. ta bo siguransa, bo siguro. Siguransa. Den tur tempestat, den tur situashon, den tur problema, Cristo a wordo crucifica pa mi. El a wordo crucifica pa salba mi. El no a salba nos pa laga nos na caya of caminda. Caya. El a salba nos pa trece nos cas den cielo. Ki dia? Por ta hopi pronto, por ta mas lat, mas tarde. Pero ami ta kla. Ami ta kla pa bai shelu. Klaro, mi tin un famia hopi hoben. Mi no ta deseá pa bai awor. Pero Pablo ta bisa, Het is veruit het beste. om met Christus te zijn. Ah, e ta mihó pa bo ta ku Kristu. P'esei mes, als u bang bent voor de dood, tradusí pa mi duru. Si bo tin miedu pa morto. Als u bang bent voor de problemen die op uw pad komen vandaag aan de dag. Si bo tin miedu pa e problemanan ku ta bin ariba bo kaminda. Iets is mis in uw geestelijke leven. Tin algo robes den bo bida spiritual. En u moet op de knieën. I bo tin ku bai ariba rodia. Niet omdat ik het zeg. No pasobra ami ta bisa. Maar iets is mis in uw geestelijke leven. Pero tin algo malo den bo bida kristian. Als je op reis gaat en je, en je reisverzekering is niet in orde, dan maak je het in orde voor je gaat reizen. Si bo tin bai biaha, bo ta drecha bo bo seguro promé ku bo biaha. Je wacht niet totdat er iets problematisch gebeurt. Bo no ta warda te ora un ku problema pasa. Dat wil je voor zijn. Bo kier ta prom dilanti djesei. Hoeveel te meer is dat met de hemel en met de eeuwigheid? Kuanto mas pa shelu i pa eternidat. Je kan niet wachten. Bo no por warda. Je kan niet spelen met de eeuwigheid. Bo no por hunga ku Je hebt eternidat. een ziel te winnen of te verliezen voor de Bo eeuwigheid. tin bo tin salba un alma of pèrdè I bo alma pa p'esei eternidat. mes. I p'es. Bin serka Cristo. Trese bo, no, gooi je. Tira bo mes. Tira, tira bo mes riba e gracia di Señor. Busca Su presencia, Su pordon, Su yudanza. Busca Su salbacion, pasobra het is alleen in Hem te vinden. Pasobra den dje so bo por haña esei salbacion. No tarda. Pasobra bo no sa kiko mañan lo trese bo. Trese pa bo. No tarda. Buska e presensia di Señor. Gooi je hart bloot voor de Heere. Pone bo kurason ful serka Señor. Konfesá tur kos. Bisa, Señor, mi ta un pekador i mi no ta meresé bo grasia. Mi no ta meresé bo salbashon. Por favor, Señor, duna mi grasia. Ga mi niet voorbij. No pasa mi forbij. Den nomber di Cristo. Ora bo no ta sigur bo alma ta salba, zorg dat je zeker bent. Mira pa bo tin siguridat ku ta salba. Pasobra solamente ora bo bida spiritual ta sigur, bo por bida biba un bida sin temor, sin preokupashon, sin miedo, den trankilidat i pas di Cristo Hesus. Amen. Nos ta bai kanta. Mi ta mi ta bon? Nos ta bai kanta? Si? Promé nos ta bai kanta, mi ta bai gradisí Señor. Señor, nos ta stima Bo i nos ta buska Bo kara. Señor, Bo ta konosé nos. E promé kos ku ta importante pa Bo, Señor, ta nos alma. No nos felisidat, no nos bendishonnan, nos alma, pasobra esei so ta eterno. Señor, salba nos ora nos no ta salbá. Duna nos siguransa, siguro, siguridat, ora nos ta duda. Yuda nos, Señor. Tuma nos man. Guia nos den e presencia di Señor. Guia nos gobierno, guia hende, Señor, pa busca Bo cara, repenti ora nan no a repenti nan bida, y wordo salba pa e gloria y honor di Bo Yu nos Señor Jesucristo. Amen. Nos ta bay canta. 170, si ta konosí. 160? 70. 170, 170 nos ta bai kanta. Kiko ta e título? Di mañan mi sabi nada. Di mañan mi no sa nada. Di mañan mi n'sabi nada. Mi ta biba pa awe. Mi por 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 solo mi no mi por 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 solo bria Laga awasero kai Ma mi si por konfia Cristo Konfia su palabranan Den mi Salbador divino Mi speransa ta dertá Hopi bes mi tin problema Ku mi no por komprendé Ma ku Cristo mi ta kana Mi konfiansa ta den dje Kada paso ku mi tuma huntu ku mi Salbador, Mala mi si mas serka, serka Cristo mi Señor. Dushi mes ta su presencia den e ora di dolor. E ta consola mi alma, ta yena mi cu amor. Hopi bes mi tin problema cu mi no por comprende, ma cu Cristo mi ta cana, mi confiansa ta den dje. Di mañan mi sabi nada, e por trece hamber y sed, ma mi Salbador precioso lo yuda mi te na fin. Si mañan mi mester pasa dor di vaye na mas scur, Jesucristo mes lo lusa mi caminda aki bao. Hopi bes mi tin problema cu mi no por comprende, ma cu Cristo mi ta cana, mi confianza ta den dje. Ma cu Cristo mi ta cana, mi confianza ta den dje. Nos ta den na fin di nos servishi i mi kier duna bo e bendishon di Señor ku normalmente nos ta duna den na fin di servishi den kerki. Bo ta haña e bendishon di Señor. Señor sea dilanti bo pa mustra bo e kaminda korekto. Señor sea bo tras pa tuma bo den su brasa i warda bo di tur peliger. Señor sea bou di bo pa gara bo ora tin menasa ku bo por kai. Señor sea den bo pa konsolá bo ora bo tin tristesa. Señor sea tur rond di bo manera un muraya protector. Señor sea ariba bo pa bendiciona bo. Asina Dios Todopoderoso ta bendiciona bo awe, mañan y te den eternidad. Amen. Dios bendiciona bo.